Ito na nangal daw kas panawin di ninwi nga nagaramid iti maysa adaon apakay salakanan iti kararuwa. Tada iti pabsat iso iti pakay salakanan iti kararuwa nga inaramin la iti ninwi saan ket napakay salakanan iti lasag. Tadi iti pabsat apamanek na pidi gaput kinasuker iti tao naramid dagitoy napakasaritaan. Saan ang pakasaritaan laeng itinay lubungan abanag no diko digitoy iso iti inaramid na akas maysa nga pagkabigbigan kadigiti tao. Kadigiti kapsat apamanek-nek iso digitoy akas linaon iti lokot ti pagbasaan nga iso iti Biblia. Kadigiti kapsat ngayon na ibagbaga iti muna a Pedro 3 iti 20. Dagidjay nga nasuker da iti unanangal daw. Iti agot ora iti arindog nga anos iti Dios akas aldaw dinwi. Insaganan na pa iti daong. Da iti bagbaga na nga daong isu kada kada tayo a daong. Gapo iti espiritu. Kas kaligiti aldaw dinwi. Insaganan na. Digitoy iso pakay salakanan iti basik gapo iti danong kayak na sa uwin 8 a kararwa iso nga 8 ti kararwa idi naisalakan iti panakay salakan da digitoy iso digitoy gapo ta iso na idi dalinteg nino iti pamanagnet ang mabasa iti sayas iti daan at tulag idi una nangal daw iti 54 iti nuebi. Taday takas daytoy kadigiti dandanon ninwi kanyak. Takas in sa patak kinuna iti Dios adagiti dandanon ninwi sandanton alayusen nen iti daga akas met nga in sa patak kin ka asan naktun nga pungtot kin ka ket san tumetten nga tubngarin so diti kapsat akas pamanek na kidi ken kuana gapu taysuna idi digito tin kasabana idi asasaw isu kadigiti kapsat gapu iti danom kahit nga saon iti danom isong betlaeng digitoy asasaw nakailanadan kadigitoy asasao iti linaon ti Biblia. So kadigiti kapsat napapateg digitoy nga inaibagbaga akas digiti apamanek-nek iti Isaias 30 ti 28. Ket ti anges na iso iti maysa alayos. Tadi anges na metlaeng ninu idi iso digiti bagbagana alayos gapu tinna tarigi awat dagiti tao adanonen itenged nga aggasagas karigiti nasnasyon iti nasnasyon may bagbagano no may panggap iti na espiritu na palawag adamo lang iti nasyon iti kaunggan iti puso tayo digita nasnasyon iti Dios tapno may salakan gapo iti kararua amang gasagas iti panakarba ken maysa a treno mang palilaw addanto tingiwat kadigiti tao ta idi naulpit dagiti laduma naranggas da idi iso nga nalois da amin digiti managdakdakes gapo kadigiti aranid da digita ka sa tin na ibagbaga asasao iti proverbio iti 18 iti 4 dagiti sasao tingiwat ti tao arigda kadigiti adalem ti tao dandanon isu daytoy iti pamanek-nek na ibagbaga gapu dagiti metlaeng asasao iti ubog iti sirib aglayos agayos akas barisbis so kadito kapsat ti pamanek-nek nga 8 idi akararwa kinay salakan ket anya tinapananda ket awan damot daytoy alubong isu dayta
iti pamanit tanda ti bagbagana anay salakanda iti pada kay salakanda napanda nagsublida sa dingato. So di kita kapsat iso tin nakipapaabot kada kayo gap di gitoy ti Facebook online Bible study kitagyaman na iti Diyos Ama ang manakabalin iti so amin. Amen.